To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you athi kuzawushiyeka izethenjwa zebandla. Bazawushiyeka abangcwele befakazile. Bazawushiyeka beze nemiqondiso. Haleluya. Lo uthethayo phambi kwenu ngubabalwa ngumagayana, ngowaseMatatiyela but ndise-Cape Town ngokuphangela. Haleluya bangcwele. Noma ngubawo bazalwane. Ayithwele impilo yam bangcwele. Ndifika kwela Kapa ndiyofuna umsebenzi ingazinto bangcwele, ndafikela kwikhazini yam. To cut the long story short, ukhazini wam ndiphume ngoba sendibuya esibhedlele ndihlatywe i-boyfriend yakhe because of iyabuza uba sithini isizathu sokumhlabe. Isizathu asiveli naye akazazi, but bangcwele into endikhumbulayo I was on ICU. Wayendidlakazile bangcwele kodwa wayehlabe nge-screwdriver. Wawuzikazi umzimba wam, but uThixo wayenecebo. Ndavuka e-ICU ndabuya bangcwele ndakhonza uThixo. And uThixo unecebo bangcwele and unenceba, ndimbone apha kuyo. Njengamkhonzi kakuhle but kangandishiye bazalwane. And ebethetha nam bazalwane ndisendaweni engafanelekanga umoya engcwele uba kangena azothetha nomntu, kodwa umoya engcwele wathetha nam. Eyona nto endifuna ukuza kuyo bazalwane kukulandwa kwam ezweni. Bendisezweni bangcwele, bendileli lady elinganxibi noba yintoni. Bendileli lady lithi xa liphume emotweni yalo lifuna ukubonwa. Bendifuna nje ukuba kwi-spotlight apho ndikhoyo. Bendingafuna ukufihlaka, bendinto ibifihlakalayo, bendifuna ukuvela. Ndinxiba yonke into ke bazonqala ebusweni, make-up, yonke into ndiyokwazela ndilihlabathi. Ngenye imini ndifuna uku-upgrade ke ngoku apha kwi-make-up. Ndifuna ukuthenga noe ngathi zifuna ukunyukela phezulu. Ndisemsebenzini ndiqabile ke ndihle futhi ndinconyiwe bangcwele. Xa ndozela apha emsebenzini ndibe nobuthongo apha emsebenzini futhi nje fe ndilale. Xa ndilala ndizibone ndise-bathroom apha emsebenzini. Ufika ke siba yi-3 siyancokola, ufika umntanyana ongaka I think phaa ko-4 or 5 years. Sisamangala siba umntana ofuna ntoni lo apha, afika athi apha kum xa ufuna i-attention yam, ngafuni bonke abantu abalapha. Ndimjonge athi ndithunywe kuwe. Ndimjonge athi uthi uba mandizoceba akayifuni nto lapha kwebusweni. Ndiqonda uba abanye aba bantu ababethi babungcoma ngoku sijongene esipilini babungcoma ngoku nothi kudala bayayiva le nto endiyivayo. Andomntana kuthiwa mandizocela into yoba yisusele nto lapha kwebusweni, uThixo akayifuni. Okay, ndingumntu ke bangcwele uThixo owamenzela inceba. uThixo xa ithetha nam andibuzi noba bekutheni eqale ndenza le nto uThixo athi mandiyenze. Ndohlukaniswa ne-make-up bazalwane. Eyona nto uThixo ndenzele yona inceba kuyo yi-weave. Zange ndayithanda ifika, bendingumuntu wefashion kodwa zange ndayinxiba i-weave. Ndizoxelelwa ngoku ubungozi be-weave emntaneni kaNkulunkulu. Wandikhupha bangcwele, bendiyintombi, bendinazo izikeyiti neeloko bendizithanda futhi, but eyona nto bendithanda kakhulu i-thread suit. Bendikwi-thread suit neteki, bendinganxibi iteki nje. Bendikholwa yiteki uba ndiyinxibile ngam ihambelana ne-thread suit bendiyinxibile. Xa ndipha phandle ndibonakale uba ugqithile lapho apha. Thixo waziqokelela zonke. And into endimbonga ngayo yinto yoba xa asebenza intliziyo yam, so that xa ngaba endixelela yonke le nto intliziyo yam ibe rest ingaqhanqalazi, because akho buhlungu oba uThixo ethe kuwonisha intliziyo yakho ibe ngumqhankqalazi ingafuni kumamela. Ndakhupha bangcwele zinhle zinjalo. Ndachisa bangcwele, ndachisa yaphela iwedropu ndajonga ndabuza ngaphakathi kanti kwenzeka ntoni. Kodwa ukuqala into entsha apha kuwe. Okay, ndakhupha
kwashiyeka ilokhu ezintathu ewedropini nezikipa ezimbili ndathalalisa kothayithi mama hayi ndathi hayi noko ke hayi apha ethayithi hayi noko kwenza kakhulu khange bekudala abazalwane kwathiwa ndibhalele kwabathayithi khupha abathayithi phaa edropini ndabaphupha abangcwele bendize nestori esithi hayi mani mongcwele kaloku noba yayiqonda into yoba thina abantu bangomama ancudeki ngaphandle kwathayithi ndizawuthini nakane ndizawuqala ngaphi yonke le nto wathi uthixo udalwe ndim waziwa ndim uzawusurviva ngaphandle kwathayithi ndakhupha abangcwele zonke ndibonga ukuba sisidalwe esitsha into ezondimisa apha bazalwane ndizobulela uba sisidalwe esitsha ndizobonga ukuba ngumntana omameleyo xa kuthethwa ngoku silungiselela ukuza apha ndihamba ke le ndlela notata ugaleni ngoku ndilungiselela ukuza apha ndiyaphangela ekuseni andiyanga kwi-night prayer besine-night prayer andiyanga ndiyavuka ndiyaphangela 2:05 ekuseni ndiyadrayiva ndibheka emsebenzini on my way to emsebenzini ndingene kwii-robots khange bekudala ndingenile kwii-robots ndeva huge bang kanti ndiyatshayiswa wambetha ndazibona imoto iya straight ebridjini ibridji phofu ephakeme pha phezulu apha ngaphandle zezinye iimoto ndazibona ndiqonde ngqo kulaa bridge but apha ngaphakathi ndabe ndinokuzola nje name ndingaku-andastandini uba kokwantoni yayenza ke lonke imoto yayenza yayoxhaseka uba yaxhaswa yintoni nama ndiyazi but ke ndayibona isimba ndijonge ebridjini yema imoto lo mntu ondilethile ke ngonaye ndiyaboma wayewofike wema apha emveni kwam qha inoba wabona uburongo bakhe khaye bebudala ndambona esuke ehamba wandishiya undishiye ebumnyameni ndingumntu wesifazane ndiseCape Town uzawuandastenda ukuba ndithetha ngantoni ekapa kho nto ingenzekiyo ndime ndodwa obumnyama akho mntu endayengahlali 10 minutes apha emotweni andamandithima ndenze ntoni akho nto endiyaziyo but into yoqala ndayindamcinga okay tata ugaleni bane-night prayer mandifowunele bona baxele uba mabandithandazise before abantu babeseyifu kule ndawo ndikuyo bangcwele uthixo uyamthwalo wakhe ndithuba ngaba le nto le-accident izele into yoba izovala olu hambo laseGoli hayi ihambe rongo ndizawushiya imoto etshayisiwe because mna ndinayo nomkrwele ndizawushiya imoto etshayisiwe ndiqhube ndiyokhonza uthixo moto etshayisiwe ndayibona ngavuyayo ndizophakamisa loo thixo babatyamnani bagcwele and uyabuya izinqi ziyavakala uyabuya bazalwane kufuneka sifike silungile uba uyazibona uba umlenze awukangqali usenalo ixesha igrace isekhona ungabuyisa but ndiyayazi banqala khona umhlwa nento zezo kodwa kuyohlukana and uyazi ukuthi xa ikulanda entweni uyakuxelela into yoba uba ngabukhe wafa unxibelo tight wafa unale nto esentloko usathane uzakuatyuza noba ndingathi ndiyafuna ukuxolela but usathane uzakuatyuza athi unento yam akakwazi ungena ezulwini because lo unento yam ndibonga uthixo bangcwele esandilungisa akukangqali bazalwane but ndizawuvumela ukulungiswa nguthixo ndizawuvumela ukwakhiwa nguye ndiyambonga bazalwane ubawo haleluya